Embag nga malam kada kayo kakapsat. Kailan ken uray dagiti kakapsat diti Aurora nga banda. Dili abay ko katada iti maysa nga mula nga nito diti in regalo diti karubak. Ti damag diti karubak kapay nya naga na dayta nga diti nga sabong nga diti nagpintas mo ti bulong na. Kasla nga napintan ti blackish shadow na di leaf di bulong na. And kuna na ay data di kuna dangal prayer plant. Ape kayat mo kuna na kanyak. Mabal matalaan da ito eh. Tapaadom. Inten na. Tata binurak-burak ko. Tatakat nakapaduak matan. Agban panutak no ape nga kunadang nga prayer plant. I was thinking no ape man nga prayer plant nagaduy tinaga na dito ape nga prayer plant. And di ko lang nga na-discover iti chimpo nga intutok ko iti init. Ag-fold di leaf na. Nga no sobra nga tutok ti init, ag-fold di leaf na nga kaslang agkararag. Dinudumtong di chimpo nga mapukaw di init nga mang sinit di bulong na, agukrad manan. Then sumaro man nga daw, napansin ko manan no natutukan ti init na, ag-fold manan, kaslang nga ti hima nga ag-fold. So gaya makunada nga iti chimpo iti init, ag-fold di suna. Iti chimpo nga ma-stress di mula, iti surroundings na ag-fold di mula. Isugay makunada nga prayer plant. So dito yung kunada nga prayer plant kakapsat. Yeah? Iti dito nga chimpo pagtutungtungan tayo. Dito series tayo iti James chapter 5. Numapan kayo dito verse 13. Sino kada kayo iti mapadpadas? Mapadpadas kayo kaditi panagbiag? Dito yung digi final nga concluding nga sao nga naibingay ni James dagiti anak iti apo. So nakita tayo iti konteksto, the context dito ikat dagiti Kristiyano kat mapadpadas da. At this moment in time dagiti Christians dito nga nasuratan kan madadres kat they are persecuted Christians. Mababuso, there is abuse dagiti nababakna nga pagtatrabawon da awan ti protection kaniada gapusta da ada da lugar nga handa nga ili gapus lang taglamlumang da tamaan anup da nga ron nga iti paggapus ti pamati da. And kuna ni James in close habang malmalpas nga isurat na rito nangita ti instruction concerning dagiti madadagsanan iti pamati nga isu ti rason nga sinulatan na diti book ni James. Di verse 13, alaan nyo ti Bible nyo, takitaan nyo, adalam tayo rito Let's study this verse by verse. Kitaan nyo ti Bible nyo, alaan nyo rito, markaan nyo ti Bible nyo, tapno makita tayo iti sao ti Diyos. Kuna iti sao ti Apo. Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry, happy? Let him sing psalms. Sino kada kayo iti madadagsyonan? Sino kada kayo iti problema ti salunat gapus ti panakamaltrato, affliction, that is a physical nga torture, gapus iti brutal nga panangparigat, panangabuson. Gapus ti sakit, mabalinmat nga ti sakit. Gapus ti dadagsanan iti madi nga salunat. Kuna na rito kararag kayo. Sino kada kayo tinaragsak? Ikan tayo, iti salmo. Idayaw yu ti Diyos, iti panagkanta. J14, kunana, is any sick among you? Ada kada giti agsaksakit kada kayo? Dati advice ko kada kayo. Iyaban nyo dagiti elders iti church. Dagiti elders iti church, dagito iti may isang awag iti pastor. Kunang mapastor, may samot lang dito, pastor, bishop, ken kuna tayo nga elder. May sadi nga tao. Nga ti function da, so that ti leader iti church, so di super, kuna tayo nga pinaka-senior pastor di church, ti trabaho da dagiti pastor, katito they are called the pastors. Nakat nasawan, they feed iti sao ti Diyos. They're also called bishop, overseers. Iman-manage da iti trabaho ti Apo, dagiti anak ti Diyos tapno na urnos iti trabaho iti Diyos, uray ti ministry. So kasla nga foreman ti aring da, foreman ti trabaho da nga they make sure nga ti trabaho ti Dios ket mararamid. Iti elder kat nga sawon dayay isu da ti spiritual mentors ken advisors in the church. So they are referring dito nga
Dahito nga talong office nga na-mention, it is only mentioning iti may sa nga tao, dagiti pastor, dagiti ministro. Yeah? Ada ka di kada kayo itagsakit. Iyaban nyo dagiti elders yu iti church, referring to the leader iti church. And iyaban nyo te kararagan da kayo, kat ano intaran da kayo iti oil, nga itinagan iti apo, kararagan da kayo. So dahil iti may isang misunderstood verse, I think, itatanga panawan. Dagiti mahilig ti agas-agas, they use this nga verses to support their claim nga aday ti panakabalindang ag-agas. Namkasto iti may bagat isaw ti Dios. There are two explanation dagiti scholars concerning dito eh. And dahito iti pinaka-close nga mabalin nga akseptaran tayo. Umuna, di kunana dito eh, it is the responsibility ti church leaders nga hanlang nga mangpakan but also kita dagiti kasasaan dagiti anak iti apo to give them the exhortation and comfort. And in their physical nga problema, yaban dagiti pastor ket ikararagan da isuda. Ada di oil nga na-mention dito eh. Tidak dumaw susaran da dito nga literal nga no i-approve da kanyam ket as if nga kasla dati magical nga maited na nga maagasan ka. Dagiti da duma nga simbahan inarami da dito nga extreme unction. Dahito iti kararag nga daw-dawaton dagiti las nga mabal nga maited dagiti ministro, dagiti grupo nga dagito eh. Diti may sang saksakit nga hoping maimbagan di tao nga diay. In the application na ti oil nga rito eh, duwa ti mapan iti panunot ko nga makita nga the best nga explanation na. Umuna, the oil kat importante launay dito idi chimpuda karkaruta medicine wise haano na nga high-tech mat iti agas na idi. Iso nga no aday tinadangran idi malagip mo di Samaritan di Samaritan nga man nga nagdaig jay igit ti kalsada nga nakita na day nabugbog nga di ay. Then maramdama biglang limabas di padi, limabas di Levite, gana di Samaritan. Maramdaman nakita na di nabugbog na hold up di kalsada and tinulungan na inala na ti oil na, di olive oil kat iso tinagas na dagay dunor iti ulo kan iti physical nga napang-upang-ura na. Nabanor ti oil idi hanga kaslang ordinary lang oil dayto nga kastadata nga BB oil or oil lang iti coconut. Di oil nga susaran da idi chimpu tawan mo ti adu nga medical da kat medisina da. Dayto oil nga dayto ko susaran da nga pangagagas da dagiti dunor ken saksakit sumakatulong dayto. Importante kanya da di ay so nga nag-travel da nadaday niti panagdalyasat iti disyerto, baka dati mangyari jay, ti mapasamak, ay tipno maprotektaran na, first aid nga kanayon, ada kanya day bagbagkat da, nga oil. Isu da iti importansya na. So kahit nga sawan, either, dagiti membro nga dagitoy ket kastoy. Ada dagiti da dumatoy nga Kristiyano nga brutally nga na dinmalan iti torture. Ket kuna ni James, ada dagiti nangeg ko nga brutal nga napalpalpal nga mimimbro kan kakabsat ya po diay. Agpakpakasyak man tapan yu danunan isuda. Agpakpakasyak ta kanyo isuda ti usaranda nga oil tapno i-approve kanya tapno dati pangagas na dagiti dunor da. So that is one interpretation na rito. May kadua may samat nga interpretation na rito nga mabalinmat either one of the two kat awan mat problema. Kat the oil nga diay kat isimsimbolo na iti panangilasin iti maysa nga banag para iti Dios. Di oil nga diya ususarandan wada iti maysa nga ari di nga sumublat kaslakin ni ari nga kaslakin ni David inbukbuk ni Samuel di oil di ulo na kahit nga sawan di iti Dios iti makyada kanya nga insina da ka na isina ka iti special nga trabaho ket niya po Dios ti mang bendisyon kanyan. So it is a symbol of God's separating iti maysa nga tao and enabling it panangtulong na nga usaran na dayta nga tao iti panggep na iti trabaho na. So di agsaksakit nga di ay no ina-prus di leader di ay di elder it is just entrusting apo Dios ang common nya ti sumaruno nga plano na iti nga tao dayto kapsat nga rito ay. Ngem nya man ti panggep mo no apay nga kastoy ti kasasaan na nga napanisuna iti estado nga agsaksakit isuna.
sika man kadi iti mga prus kanya na ikumitar ko, agsamitar kami ti planum, no alam ti biyag na, iti planum ti matumpal. So di jay tiket ng asawan, iti separating that man, under iti plano iti Diyos, nga nyaman ti plano ti Diyos, iti plano ni Apo iti matumpal. So haan nga pang power di jay, haan nga object nga pang anting-anting o relic, nga da pa nakabalin na nga mga agas nga mamandar iti Diyos no aramin mo diya kaslajar aramin na ta na no inaramin mo di na prus mo di jay or in worship di jay God ni Apo Diyos kat na obliga nga agasan na or aramin na ti milagro haan it is entrusting the man no nyaman ti planom kanya na si kati makinamu kan bangital kan mi ti biyag na right do nga kabsat tata. In the name of the Lord. So yung word nga, in the name of the Lord, kahit nang asawan, according ti planom. Baba ni tinagan mo, no, nyaman ti panggap mo po Diyos kanya na, iti planom ti matumpal. Pagdanon diya verse 15, and the prayer of faith, ti kararag ti may isang nga tao, nga napman ti pamati, nga naitunos matlang, iti panggap iti Diyos. Iti verse 14, so nga hangal lang agapusta ko na in the prayer of faith. So nga, we must have faith lang. This prayer of faith, nga ko na, it's connected in verse 14, nga this is a prayer that is surrendered iti Diyos. Nga na iti kararag ti may isang tao, nga naitunos, naipariyas, naisamitar iti panggap iti Diyos, sumbatan iti Apo. Iso ti ko na diyay, kun mang ispal, diag saksakit nga tao, iti sakit, kandadagsan iti salunat na. Ni Apo Diyos ti mangbangon kanya na, no pamalubos na, no pagetan na. Ni Apo Diyos ti mangagas kanya na, uray pa di sakit na. No ti rason nga agsaksakitan na kagapusmot iti basol na. Ni Apo ti mangita iti asin na, nga isardeng na kanya, isardeng na ti panangsaplit na rin nga kabsat, gapus ti panagadayo na. Or gapus iti basol nga naramin na. So adagayem dagiti dadto mga sakit, nga agsakit ti maysa nga anak ti Dios, gapos ti panang disiplina iti Apo. So ito ti pangkitaan tayo, agpakpakasak nga rod kara kayo. Dahito ti maysa nga panpanunutan tayo kun ma-abuse nga bersikulo. Dahito ti panakausar. Di importansya iti panagsubmitar lata ti tao. The oil is a symbol of submission iti panggap iti Dios. And with the faith, iti panggap iti Diyos, that will restore iti anak na. So laglagi pan tayo, dahito nga minsay nga nangag tayo, and niya po Diyos ni mang bendisyon kada tayo. Kada tayo nga mapatpadas, kada tayo nga dumaldalan iti panakariribok di biyag. Hanman nga masapol nga dati literal nga oil, nga kargam iti ulom. Umanayon di si kami mismo ti masidag ti sangwanan ni ti Diyos. Nga si kami mismo ti agpaituray ka agsammitar kanya na. So dahito iti ko na tayo nga plano iti sangwanan ni ti Diyos. Kan kayat ni James nga maadal tayo kadagiti kakabsat nga dumaldalan iti panas. God bless.